And this part is all the tontos wey don decay, all the yabos wey dey ojo, all the blessings wey dey CEOs, chief executive oloshos, wey dey teach our young young girls the wrong wrong things, to do nyash, to bleach and to collect people husband. You will learn. Don't play. And you will learn. Omo, guys, like this, wahala be like bicycle. No be small thing wey dey currently happen, as I go play una the rest of the diss track, as Very Dark Man don join Portable, vex para enter studio go release diss track because of Blessing CEO, Tonto Dikeh and Iyabo Ojo, wey dey encourage, wey dey advise our young young girls wey dey out there to dey do big nyash, to dey do big bobby. Omo, Very Dark Man don release hit song like this o. After our Nigerian police get mind arrest Very Dark Man, put am for prison because of the issue wey Very Dark Man bin get with Bobrisky. Na wetin make dem come arrest Very Dark Man, put am for prison o. Guys, as e stand so like this, Very Dark Man don finally come out from prison after all im lawyers, after a lot of Nigerians, after big big men like this don attend to im case, don fight for am, na im dem don bring out Very Dark Man from cell like this. So na im Very Dark Man come release this hit song because he don dey wait for the right time. He don dey wait for the perfect time wey he go release this song to advise our young girls wey be say we wan follow the footstep of Bobrisky. Guys, as e stand so like this, I go just play una the full video clip because Very Dark Man joy no dey inside. For police to put am for cell for over 1 week, he spend him Easter for cell. Omo, Very Dark Man dey para, and he don tell Tonto Dikeh, Blessing CEO and Iyabo Ojo say they go learn. Say this internet, he no go gree for them. Na bomber to bomber wey he go dey give them. Guys, make una just enjoy the diss track wey Very Dark Man don release because of Tonto Dikeh, Iyabo Ojo and Bobrisky and Blessing CEO. And as I wan play una this video clip, make una no forget to tell me everything una think concerning this video clip via the comment section, where I go reply una messages. Make una just enjoy the rest of the video clip as I carry come for now.